Leçon ou. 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 Apprendre le français avec Madame T. Ou. La lettre O, U, ou. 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 Tu, bou, sous, nous, roux, cou. Ou. Un loup, des moutons, une poule, un ours. Ou. Une bougie rouge, un tambour, des nounours. Écrivez une phrase. Les nounours jouent au parc avec des poules. Les nounours jouent au parc avec des poules. Écrivez une phrase. Papa ours et maman ours dansent avec des tambours. Papa ours et maman ours dansent avec des tambours. Où est le loup? Il est sous le pont. Ouh, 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 ouh. Ouh, ouh, ouh. Leçon ou. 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 Apprendre avec Madame. Learn with Madame T.